Cadochi Kock, cu deporte. Awe merdia e seleccion Hulandes cu ta preparando pa Mundial a dal nan penultimo training na Portugal. Maña tardi pa cinco ora e seleccion Hulandes lo regresa Hulanda pa sigui cu nan training pa e wega di fogeo contra Ghana di diasabra den De Kuip. E Olimpiada Escolar a start e aña aki cu menos scol cu añanan anterior. E aña aki a kambia e sistema, skolnan ku a klasifiká ta partisipá na e Olimpiada Eskolar. Asina na e apertura nos ta haña ocho skol ku a tuma parti na e desfile. Despues di e desfile e hoben futbolista Jesus Peñate akompañá pa mas deportista a drenta stadion ku e antorcha. I despues di sende vlam na entrada di stadion, Minister di Deporte Alex Schwengle a duna inisio na e Olimpiada pa muchanan di skol. Den bo hasi hopi mucha partisipante di deporte i mi ker bisa ya bo kaba un pabien, pabien pa klasifiká komo e skolnan mihó den deporte na e momentonan aki pa e olimpiada. Mi ta spera ku boso por presta bon, kompetí bon, pero no ta ora tambe pa gana so. Ora ku e ta bai pa e kompetensia e ta bon pa bo siña ta sportif ku otro. I si bo ta e mihó, sea kontento, pero si bo no logra di gana e premio mayó, bo mester tin rèspèt e otro. No ta un bèrgwensa pa no tur ora ta e número un, pero sí semper purba di ta. Dus mi ta spera ku boso tur hasi boso bèst i ta e mihó den tur e tim. Hopi hopi éksito i hopi hopi plaser den e deporte. Di parti di Ibiza ta hasiendo hopi esfuerso pa Tur mucha praktiká deporte. Stoa ku hopi skol tin difikultat pa partisipá pa diferente motibu. E partisipashon di mayor ta difísil. Manera nos tur sa hopi mayor tin ku traha pa perkurá ku tin sufisiente entrada ku lokual ta difikultá pa hiba e muchanan etsetera etsetera. Skol tambe tin difikultat pa haña sufisiente edukador pa yuda sostené e deporte eskolar. Nos sa ku tin hopi skol, danki Dios, ku tin edukadornan ku ta masha motivá, pero ta importante ku nos ta keda stimulá ku mas hende ta apoyá deporte eskolar. Pakiko ta asina importante? Pasobra pa hopi mucha e ta e manera pa nan konosé deporte, konosé diferente deporte, wak si nan tin talento pa deporte. Pa yoey bo ta haña oportunidat pa guia e muchanan sigui desaroyá nan talento i naturalmente pa nan keda aktivo. Ibisa mes tin diferente entrenador ta yuda na diferente skolnan. Nan tambe ta trese palabra padilanti pa e muchanan partisipá na e Olimpiada? Sí, sigur. Pero atrobe e ta varia hopi pa kada skol kon eksitoso nan ta. Kada skol tin tin su team. Anto un team tin mas energia òf ta mas motivá pa deporte i por ta un otro skol ta mas motivá pa laga nos bisa arte òf músika. Anto pero nos ke pruba pa tur skol por brinda kada mucha e mesun oportunidat pa partisipá na deporte eskolar. Na final e hobennan spesial a duna un bunita show tantu di kanto komo di baile pa tur ku a presensiá e apertura. Asina tur e dianan aki tin e Olimpiada Eskolar. Asina mayornan bo tin tempu bai wak bo yiu hasi poko deporte den e Olimpiada Eskolar.